tek milleti selamlıyorum. Tarihin kadim devleti ve milletimin toprağında bulunmak bizi ziyadesiyle onurlu ve mutlu kılmıştır. Türk dünyasının büyük şairi, edibi ve dava adamının Avrasya Uluslararası Araştırmalar Enstitüsü ve Milletvekili Sayın Ganire Paşaeva tarafından düzenlenen bir organizasyonla anma programına davet edildiğim için teşekkür ederim. Bugün Türkiye'den merhum Abdurrahim Karakoç'un yakın arkadaşları, ailesi, sanatçılar ve milletvekilleriyle birlikte Azerbaycan'da konuğuz. Hepinizi saygıyla selamlarım. Değerli Azerbaycanlılar, çok değerli misafirler, Abdurrahim Karakoç benim 25 yıldır tanıdığım büyük bir halk şairiydi. 36 yıl boyunca 1975'li yıllardan itibaren şiirlerini okumaya başlamıştım. Kendisi ilkokul mezunuydu. Niçin okumadığını sorduğum zaman, üniversitelerinizde okurum, sonra derler ki, üniversitelerimizde okudu da şair oldu derler diyerek okumadım demişti. Abdurrahim Karakoç, büyük bir dava adamı, büyük bir şair ve büyük bir edipti. İnşallah buradaki programda konuşma sıramız geldiğinde herhalde bir konuşma sıramız da olacak, öyle tahmin ediyorum. Konuşmamızı sizlerle beraber paylaşacağız. Çok değerli Ganire Paşaeva hanımefendiye, milletvekiline bizleri buraya davet ettiği için çok teşekkür ederim. Azerbaycan'da kendi öz vatanımızda bulunmuş olmaktan hakikaten mutluyum. Ben mecliste de Abdurrahim Karakoç konuşması bana nasip oldu. Çok önemli konuşmalar yaptım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Kendimi bahtiyar hissediyorum. Ve Abdurrahim Karakoç sadece bir aşk şiirleri yazan, aşk şiirleri dile getiren bir ozan, bir şair değildi. O tasavvufla, felsefeyle, kahramanlıkla, Türk dünyasıyla ilgili şiirlerini dile getiren, aynı zamanda insanlara Türklüğün büyüklüğünü hatırlatan, Türk İslam dünyasının büyüklüğünü hatırlatan bir kahramandı. Fakat Abdurrahim Karakoç'u Karakoç yapan esas şiirleri sosyal muhtevalı şiirleriydi. Yani Türkiye'de bürokrasiden çeken, halkın sıkıntılarını dile getiren Toktur Bey gibi, Mebus Bey gibi, Hakim Bey gibi şiirleriydi. Ve burada Azerbaycan'da Abdurrahim Karakoç'un anılmış olması bir Türk olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı ve milletvekili olarak beni hakikaten onurlandırmıştır. Buna katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Ganire Paşaeva sayın milletvekilim olmak üzere şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah dalga dalga Abdurrahim Karakoç'un şiirleri Türk dünyasında yankılanacak, içselleştireceğiz ve o şiirlerle beraber Türk dünyasının kardeşliğini, Türk dünyasının birlik ve beraberliğini sosyal hayatta, ekonomik hayatta ve siyasi hayatta daha büyük işler başarabileceğini inşallah birlikte göreceğiz. İnşallah bir kez yükselen bayrak bir daha inmeyecek diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şükranlar.